proceder a hacer la auscultación del sistema cardiovascular en el ganado bovino. Como sabemos, el corazón se va a ubicar en el mediastino con una dirección al lado izquierdo. Para empezar, vamos a extender la mano y ubicarlo detrás del olecrano y vamos a comenzar a auscultar la válvula pulmonar, aórtica y mitral respectivamente. Estas válvulas se van a encontrar en el tercer y en la sexta costilla o en el segundo y quinto espacio intercostal. Para la válvula tricúspide, la auscultación se hará del lado derecho del bovino. Lo haremos de la misma forma, extendiendo el brazo, y la válvula tricúspide se va a encontrar a un costado del olecrano. Nos vamos a guiar por el olecrano y la válvula tricúspide se va a auscultar a un costado.